Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah, giya so sompat a giyangkoto a kiyapoonan tano a video a sii tano imanto matataman sangkaya fasl fi ilmil muamalah. Giyangkaya ilmil muamalah, ilmul muamalah, na aya pakaantapan iyan sangkaya ilmul muamalah, giyangkaya muamalah, na pd sa manga maana niyan na angkoto a kapakindolona odi na kapakipantag. Ogaid na aya pakaantapan iyan sii, mapmamaana niyan sii, na so kapakapepantag o oripn o Allah ago so aya maana niyan na Kadnan iyan, maana so Allah subhanahu wa ta'ala. So a tig iyan so ilmul muamalah, wa huwa ilmun ahwalul qalb. So a tig iyan, pd a tig iyan sa mapapadalm sangkaya ilmul muamalah, so kapakipantag odi na kapakindolona, na mapapadalm san a tig iyan so ilmo a mambebetad o aya maana niyan na poso. So a tig iyan so mambebetad o poso. Datar a tig iyan o aya maana niyan na al-khawf, so kalk, na ago so aya maana niyan na singayo, odi na so aya maana niyan na kasosowat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, so kababaloy niyan na sidq, opama na patiis ko aya maana niyan na di niyan inggalbkn, na piyakaoriyan iyan on a giyangkoto aya maana niyan na ikhlas, ago so manga pd a galbk o aya maana niyan na poso. Giyangkaya ikhlas, manga oripn o Allah, giyangkaya ikhlas, giyangkaya kalk sii ko Allah, giyangkaya maana niyan na kapangangarapan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na ago so mababaloy tano a patiis ko di tano di nggalbkn. Na giya i na ongay ini o ilmo a di paganadn o skaniyan oto aya maana niyan na morit. Giya i, aya maana niyan na mababaloy a onga odi na rarad o di niyan di paganadn a ilmo. So ilmo a di niyan di paganadn na para sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, so manga kokoman iyan, so aya maana niyan na manga panarima, ago so mapapadalm on manga tononon san a ndaowan a mapapadalm ko agama, na aya isa a mala a rarad iyan sii sangkoto a di tontot sa ilmo, na katagoan skaniyan sa kalk sii ko Allah. Na ago mabaloy a patiis so galbk iyan. Na ago aya maana niyan na mabaloy a ikhlas so langowan a galbk iyan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Da rowar a inisogo kiran o Allah subhanahu wa ta'ala a romowar sa an siran mabaloy, aya maana niyan na magikhlas sii ko aya maana niyan na galbk iran. Fa hadhal ilmu bihi irtafa'al ulama. Misabap sangkaya ilmo, aya maana niyan na katao, a katao ko aya maana niyan na mambebetad o poso, na miniporo so pangkatan ko sabaad ko manga ulama. Datar aya kiini, aya maana niyan na so kiyakilala kiran, datar aya kiini Sufyan Ath-Thawri, ago so Abu Hanifa, so Malik, wa Shafi'i, wa Ahmad. So Abu Hanifa na aya kabasa niyan na sii a tig iyan ko sold a 40 ragon na da ko dn a tig iyan makalepas manahajud sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Ibig sabihin na sii ko sold, aya maana oto na sii ko sold a 40 ragon na da skaniyan toroga sa mapiya, odi na kompleto, sa di niyan di kapanahajud a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na giyoto i onga rkaniyan angkoto a ilmo iyan. Na antaa i di rktano matao ko Abu Hanifa. Mata sangkaya pitharo a giyangkaya maana niyan na muallif, na pd sangkaya miyaaloy niyan na, "Wa'lam annahu qad buddilat alfadhun wa hurrifat wa nuqilat ila ma'anin lam yaridha as-salafus salih." Giyangkaya maana ilmo na mbarangbarang dn a inipmaana ron. Mbarangbarang dn a inibgay ron a maana. Sa kna ba aya maana niyan na ba miyaaloy o aya maana niyan na miyangaona rktano a manga salaf. So miyangaona a salafus salih. Ha? Na mbarangbarang dn a inibgay ron. So sabaad na tig iran a giyangkaya ilmo na ilmo al-fiqh. Makapantag bo ko manga kokoman. Fa innahum tasarrafu fihi bit-takhsis, fa khassuhu bi ma'rifatil furu' wa 'ilaliha, wa laqad kana ismul fiqh fil 'asril awwal muntaliqan 'ala ilmin tariqil akhirah. Masha Allah. Aya kabasa niyan sii, na imanto na biyaloy iran a so ilmo na ilmul fiqh. Manga kokoman bo. Na giyangkoto a manga kokoman na piyangatotokawan iran so kokoman iyan, ago so manga sabap iyan, ogaid na da oto mabaloy, aya maana niyan na ba makapokaw ko manga paratiyaya iran. Ka asar bo kiyatokawan iran so faraid, asar a kiyatokawan iran so wajib, asar a kiyatokawan iran so, aya maana niyan na kaparail, asar a kiyatokawan iran so katalak, kiyatokawan iran so manga kagawingkawing. Kiyatokawan iran so khapakay antonaa on san. Na da kiran oto aya maana niyan makaogop sa kapakala odi na kapkaomani, kapokaw o manga paratiyaya iran. Na giyanan na ilmo anan a da anan sii ko aya maana niyan na manga salaf. Ka aya maana o fiqh sii ko miyaona manga oripn o Allah, na makapmamaana so fiqh sa lalan oto a ilmo para sii ko aya maana niyan na alongan a maori. Maana, ipkala a paratiyaya. Giyangkoto a kapagilmo. Na imanto manga oripn o Allah na asar a pkhatokawan so antaa manga kaperail, asar a kiyatokawan so okit a kakawingkawing, antaa aya maana niyan na khapakay a pangaromaan, odi na antonaa, antonaa on san aya maana niyan na okit a katalak, antonaa i di khapakay a aya maana niyan na pangaromaan, sambo miyataman. Ogaid na da kiran makaogop so aya maana niyan na ilmo iran sa giyangkoto a kiyasowa iran on, sa ba miyapokaw so paratiyaya iran. Ka kilay ngka a miyakapasapasang sa kaperail, miyakapasapasang sa kakawingkawing, miyakapasapasang sa aya maana niyan na manga kokoman ko katalak. Ogaid na ilay ngka so manga kaokit-okit iyan na di nga maptharo o ba adn a ilmo iyan. Oway. Na giyoto i pnanggilaan tano manga oripn o Allah. Oway. Itanonog tano ron, malo pn atas angkaya video, na sii tano pakaori. Pakaoriyan tano ron a giyangkaya pitharo i Al-Hasan Al-Basri. "Innamal faqih az-zahidu fid dunya." Mataan a tig iyan a aya titho a makasosowa ko kokoman, faqih. Az-zahidu fid dunya, na so skaniyan a mala i simba sangkaya doniya. Barasimba. Oway. Ar-raghibu fil akhirah, a mababaya, masisingayo iyan so kamapiyaan ko alongan a maori. Oway, so manga galbk iyan na para sii sa alongan a maori. Al-basira bi dinihi, al-basir bi dinihi. Matao skaniyan ko aya maana niyan na agama niyan. Al-mudawimu ala ibadati rabbih, na lalayon a giyangkoto a kapsimbaan iyan sii ko Allah. Ba di mapakay a pkhailay tano a miyamakapasapasang sa kaperail, miyamakapasapasang sa kakawingkawing, miyamakapasapasang sa aya maana niyan na manga kokoman ko manga katalak, antonaa on san. Ogaid na da a simba niyan, di pzambayang, di pzambayang, ha? Taman pn sa aya maana niyan na di ngka on khailay, ka da a simba niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa aya kiyaoriyan on, na miyatharo iyan a so sambayang na aya maana niyan na sii bo sa poso. Allahu Akbar. Ha? Ilidas tano san o Allah sangkanan a ndadatar anan. Al-war'ul kaf an a'radil muslimin. Maana, maalk skaniyan, odi na panananggilaan iyan, o ba adn a di niyan di mapamaganta. Al-afifu an amwalihim. Ha? Kna ba aya maana niyan, biyaloy niyan a giyangkoto a ilmo iyan sa di niyan di kapamalad sii ko manga taw. An-nasihu lahum, na skaniyan, na aya maana niyan na pmbgay kiran sa pandoan, wasiyat para sa giyangkoto a, sangkoto a manga taw. Fakana itlaquhum ismal fiqh ala ilmil akhirati akthar. Sii ko miyaona na oman maaloy a giyangkaya fiqh, manga kokoman, na aya dn a mala a pakaantapan iran on, na giyanan so aya maana niyan na ilmo a kapagakhirat. Oway, kna ba ilmo a, kna ba bo matag. Miyakaitoito a maana a giyangkanan a ilmo a fiqh, ba makapantag bo sii ko aya maana niyan na manga kokoman. Oway. Li'annahu lam yakun mutanawilan lil fatawa, walakin kana mutanawilan lidhalika bi tariqil umumi wash shumul, fathara min hadha at-takhsis talbisu ba'dhin nasi ala tajarrudi li ilmil fatawa adh-dhahira wal i'radu an ilmil mu'amalati lil akhirah. Ba dn a tig iyan miyabaloy a giyangkaya maana niyan na ilmo a fiqh, kapangokom, a para bo sii ko aya maana niyan na asar a katokawan so kokoman, na aya maana niyan na di popokasn iyan on so kapagakhirat, ha, so kapakanggalbkan iyan ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, kapakala o simba niyan. Pangnin tano sii ko Allah a na miyasag tano ron a maito a ilmo, balasan tano ron o Allah, nago tarimaan iyan rkano, tarimaan iyan rktano. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.